Moskva civarlarında mecburiy qonuv. İşğal etilgen Aqmescitke keteyatqan Airbus A 321 uçağı Rusiyedeki Moskva civarlarında çölde qonmağa mecbur oldı. Neticede 23 insan zarar kördi, olar arasında doquz bala. Umumen uçaqta 226 kişi bar edi. Ava yolları şirketinde haber etkenlerine köre, uçaq motorları içine quş tüşkeni sebebinden yanıp başladı. Pilot acele şekilde uçaqnı oturtsa da, uçaq uçuv-qonuv yolağından çıqtı. Vsem privet, ya s samolöta, kotorıy upal. Tüşken uçaqtan er keske selâm. Ne olğanını aytıp bereyim. Biz Jukovskogo ava limanından çıqa yatır edik. Tahminen beş saniyeden soñ uçaq pek qaqınmağa başladı. Bundan soñ uçaqnıñ sağ tarafında lampatlar oynamağa başladı ve yanıq qoqusı peyda oldı. Bundan soñ uçaq qondı, er kes tez-tez onıñ içinden çıqtı, yani er şey yolunda.